Noria otagetobo koreri ime mucho Nairobi na boko bakire simia se namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Y junto a ello traigo un beso que me da. Chitariki emerongo ebere cy'umutinyo gatano narimo mwancho murigereria ne chitariki chira chikoba chikonyoro kegima ase historiense ya Kenya yanigo anchire magega yababunge asamatukabere bono gukwanera igoro yo muswada oria orengete finance bill aseritkoria rero banyara ko bakokwanera chimagega yogosomwa sentunda yakabire nabo igo gwaka chikura ko bwatekana na omubaro bwechikura nigo ababunge chimibe na bane banyara ko bagwaka chikura icyo gwancerana amono muswado yonyare ko bagogwetu wasebo igo ababunge emeyemo na emerongo emeyemo na 15 obo banyara ko bagwaka ekura yo kwamereriwa ogweti wa ko muswada oyo bwe bill erengete chibesa imeya ebunge ene nagosogero mwancho morigererie maragoba ya bono ande onsia sogende takoba gokubwatemero belia ito asende nogosemelenga nogende takoba kwegokya ndikubwatikana na mange togenda takoba togo kwariganira ase mesa yito ya mayo mwancho murigereria na mange tonyare ko bato kwariganira ko litanga ni pitika tonyora to kwariganira senchere yo benge. Hawa bunge ambayo tuliwachukua bungeni we elected you to go and represent us, but at this time mnaturuka, mnaanza kusema mnataka kufurahisha rais. Tunataka finance bill iangushwe, ikuwe rejected, isikuwe amended. Okorobekana kugendera kwene kiwa chinsemo aimese ya Kenya kubwatikana na muswada ururengete chibesa use finance bill. Abayibuli bonsi babe concerned n'abana babo omuyibuli amanyo omwana wayenga yakale omwana wayekera soka nga yagenda abantu abange baligeta abana chi hoteli Kolisi Chombe mbali kwinyora ngoyo no mwana bwe skuru abaya baka serikali kobolwa kubwatira na mane byombe bitali bye serikali ligo ikirana lichiko lirengete ko murendo mwana Skuru cheito mchire inidie ebirasi bibere bose bitatu kere sukuru nabakonyoranga yale konyora ebirasi bibere bose bitatu nabego twara enafu twabekire merobere meikirano likwene kenga tonyera ko batogotinye kerengo gechisemi me constituency bo machoge bora bonyera ko bagakwereke mo chumba bwensemeyo nolfasoni barongo ayamona yande amango mwancho morigereria ngo kwariganira tunyara ko batogosanga amona ekurumo chakano goikera omwelio naboko yabwate gwetara se mitandao ya Facebook Ndizi TV News, digital gwetara YouTube Ndizi TV News, nabo igo gwetara se website www.ndizitv.net ulitoko gwatara na monere kwene kia chibicha monere chago chira senchira yobo ikirani gakoro kwa Petra mukirilia ngoro kwa Joseph Tamisi ko kware tunyara ko batogosanga monaye kurumo chakana goikera omwelio togo ya chaka ama ya chinsago senseyemo yabono mogoroba nigo ababunge chimibere
ere na bane banyara ko baba waka ekura yogoetia omuswada bw'ekibesa onyalire ko bagokwanerwa ase amatuko atatanyalire ko bagagoeta yango bwatikana no mubaro yo onyara ko bagokwenekia anene waka chikura nabo igo ababunge emieyemo na 15 bigo banyara ko bagwaka ekura yo kwamereria omuswada oyo onyara ko bagokoreta obo tutukanu echinga kia bange baba bunge kurase nsemo eliego sire serikali banyara ko bagotabanigo omuswada oyo ranyare ko bagokwenekia bunense ya Kenya yanyare ko bagekwenyorera chinchira ekyo kwenyorera chibesa ko bwatekana nebangi yanyare ko bekurwa saba Kenya eli chiko bagegosire nse ya Kenya reko bagegwetenera nabo igo igotuguterare okogendera gukabesa amadeni kurwa chinse chaisi kuronyera bo igo ensemo eli kwamereria serikali ya sensemo yaye nigo yanyare ko bagegokwanera na kwenekia buna omuswado yonyare ko bagogweti gwanigora chikoba goko begurube enene gochia somo Kenya kawaida sebanyara ko bakwenekia nganigo ensemo enene yebango heyo erengete abonchoreria bakerali tuko nabo igo barachiko bagutwara omochando chinga kibono omuswada oyohoranyare ko bagogwete onyigoro mwancho moligerenga emarago bayarero nigo ababunge bono banyara ko bagwakira omuswada oyekura na kweneke ngonyare ko bagogwete gwa bene bone kigetigarete na maonchorerio hayanyarete ko bagago kwanerwa gose gokorwa amone komiti rite netensemo yechibesa imeye bunge nene echikoba gekoligereria anene gatia monchorerio ayo anyara ko bagakweneki walitukulia Jumaine chinga ki ababunge ba UDA nabo igo ensemo eliego sire serikali ya Kenya kwanza banyara ko bakomera na senyumba yobura ya State House nabo igo isaransa na kuligereria finance bill yinhago korega atia monchorerio ayanyara ko bagakwenekiwa nga arachikoba gakorerwa emiremo. Honorable members, the results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil, so the ayes have it. Order. I now order for the bill to be read the second time. Togo tigana nengane yerengeto bwakiwe chikuranene ase ababunge ase bunge enene magiga ya ebunge enene goyaka ekurayogoetia omuswada o finance bill nigo okorobekana kwanyara kobo kweneki wa chinsemo imeyense ya Kenya ime county ya Nairobi chinsemo chia Kisumu na boigo Eldoret na boigo ase county ya Kisii nigo korobekana kwanyara kobo kweneki wa na aigati ya basabanyara koba gweso kia sobonge na boigo kugikeria ababunge chinga kibono banyara ko bagwetia omuswada oyo kolengana na barabo nigo gwetigwa ku muswada ukikora chikobo kwenekia buna egurube nene yanyarire ko ba gego ikirana go chiase abakenya bagendetse ko bagwetera makongu anene chinga ki ebangegendetse ko ba gego kina. Naitwa Ferdinand Nyakundi, kijana wa viongozi hapa Kisii. Leo tumekuja hapa kuungana na Wakenya wenzetu kutoka sehemu zote za Kenya ambao wamesema ya kwamba wamechoka. Mheshimiwa Ruto kutoka hapa Kisii, hapa ni capital roundabout. Penye ulikuja ukatuahidi ya kwamba utaanza na hawa vijana hapa chini, hawa mama mboga, vijana wa boda boda hapa bottom. Na sasa hapa bottom wamesema ya kwamba wamechoka na hii finance bill, ambacho tunakuomba Mheshimiwa Rais, sikiza watu wako. Utakuja hapa tena kutuitisha hiyo kura. Hatutakupigia kura tena kama hautatusikiza. Kama wamama wamesema wamechoka, wasikize. Vijana wanasema wamechoka, wasikize. Kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Leo hii Kisii unaona watu wanasimama hapa kando kwa sababu wameogopa hapa labda askari wanaweza kuja. Vijana hawana vurugu. Askari ndio wanakuanga na shida. Wa member of parliament, nyinyi ni wetu, tuliwachagua mwende bungeni mtu represent.
but I think you are being selfish because najua watoto wenu hawatasafa mkipitisha huo mswada wa fedha. Kwa sisi wadogo ama sisi wa kipato cha chini tutateseka. Hata nyinyi watoto wenu sasa hivi hata wako Kenya wateseki. Mmewapeleka pale majuu. Kwa hivyo when you are going to pass that bill, just consider at least mkuwe na utu. Mkuwe na utu. Yes, exactly. The same way mlikuja mkatuomba kura 2022, use the same way hapo kutuconsider hapo parliament. Haji wa Kisii, ningependa kuongelea hili jambo ambalo finance bill inaendelea kupitishwa. Si tunaomba wa Kenya, hawa wabunge ambao tuliwachukua bungeni, we elected you to go and represent us, but at this time mnaturuka, mnaanza kusema mnataka kufurahisha rais. Tunataka finance bill iangushwe, ikuwe rejected, isikuwe amended, isibadilishwe, vipengee muhimu vizitolewe, ikuwe rejected na kila kitu turudi into normal, because tumezoea maisha ya mwananchi. Rais mwenyewe alidanganya wa Kenya akasema kwamba wanabodaboda na watu wa mboga wataishi maisha standard. Sasa hizi wao ndio tunateseka, tunatoka tukiwatafutia hiyo tax moda ipande. Why do we need to increase tax yet people are living poor? Tukoskamo twe magigayo korobekano kuoko ena kiwasi chinsemo a imeyense ya Kenya ni gokoirera ogoturbanigwa kwemeroberio yabo tambe yo bonjoreria asabange babonjore banyareko bagwesokia na kubara asara kubatekana nogo taigora biashara byabo ngagotumanya muri kyoito Vincent Onyancha. Ime ya Nairobi Nechinga kyaba Kenya kurwa chinsem aba korokorobekana ili kunyara kwa miryo goito we finance bill. County ya Nairobi buna county chinde niko kumusana no gotindi kwane kigwa. Gati ya nyimbo amara menye ya sensemejo. Wale kwa miryo kiandike 10 ogoito we finance bill. Boy gogati ya minyi kurose county ya Kisii ni wakorokorobekana kwa mweremba sema mbiyalero imeye county ya Kisii katikati wa Muchobo Songo. Abaze banyara kwa merilia ogoitu kwa finance bill yo na kogania ababunge kurosoro ngorogusi kwa nekinga na ngotu kutira bale finance bill yo ale. Asante. Hapa mji wa Kisii tunaendelea na maandamano, hatuwezi koma maana tumeteseka, tumechoka na uongozi ambao mnashauria nyinyi wenyewe, mnafanya kazi yenu azao wapunge wa nchi zote. Tunawaambia ya kwamba mkipitisha hiyo maneno ya financial bill mkae Nairobi, maana Ruto amesema na sisi hatuchukue ng'ambo tukao huko. Hawaje maneno ya kuuza wa Kenya, achari wa Kenya kama wenzao kama Mazuras. Vile alituambia atatusaidia kutuuza. Hiyo haitafanyika, maendeleo tunaanza sasa. Boy government abuna mbargo chikobwatse abunga bali bara wakoboko finance bill. Engarawate abuna era chikoera barabuko tunele biroko byobura ya sobo choriyo bonene bole bosio. Kisii iko na maandamano makubwa sana na zaidi. Hiyo mswada mbunge mwenye anaenda kupitisha hiyo mswada asitarajie 2027 atapata hiyo kura. Hawezi kupata hata itubiriwe mbali, hatutaki, tumeumia wananchi. Bali tunafanya biashara, hakuna kitu, hata hakuna pesa ya kununua hata kitu kidogo. Sisi tumesema round hii atupangui Ruto, umesikia? Haya, mimi naweza kusema ya kwamba hii serikali Ruto, constitution yetu inatukubalia tuandamane, lakini tumeona askari wanatukimbiza ya kwamba hatuna constitution yenye inatufanya nini, inatukubalia tuandamane. Abasaba igokorose county ya Kisumu ni gobesokia sobunga sema biyalero bunencheremo yokunyara kwa mirele finance bill. Asogote abuno ugmani ko bagendrete ko bwatekana ne bangegendrete kuri wana serikali ya Kenya kwanza asabanye mo chigotekerania magani ya bottom up economic approach. Kwa majina naitwa Sasela Koth, mkaaji wa Kisumu, na leo sisi kama vijana tumeamua hatutakaa chini na tuone future yetu inaharibika. Ndio maana tumetoka nje, lazima sisi kama watu wadogo tusikizwe na tuseme we are rejecting the finance bill. Ngakio chini kwa wate abuna mbase getiri na mwanasiasa onde bwense sokonyara kwa mere finance bill. Asekole nenkore ngana magani ya buna ba Kenya bande asebaye kana kote abuna nigera chiko mentora obolito aso uchumi. Categorically state that we are not supported by any politicians. We are not affiliated to any politicians. This is Gen Zs and millennials for Kenya. Asante
sana. Kwa majina naitwa Boniface Ogutu Wakach. Mimi ni mwanaharakati nafanya hapa na Kisumu na kituo kinaitwa Kisumu Peace and Justice Center. Sisi tuliweza kuzungumza jana na polisi na tuliweza kuwaomba ya kwamba wakuwe hapa karibu. Kama kuna mtu yote atakuwa anaweza kuzua vurugu, tunamshika na tunapatia polisi. Lakini tumeona bado hawajafika na tumeona pia tayari kuna watu ambao wameweza kukuja na wanajaribu kuzua rabsha. Abotania abandevo igoni gobara umoje gongo buno yo asense moye Eldoret meye county wa Zinigishu. Abwase bakorokorobekana na kwamereria obokorre wa serikali ya Kenya Kwanza azogotaka ko yete finance bilenga na bate abunera chiko baletero mu chando monene boigobu na bakenya bande abange ni gobakana finance bila. Litukulia rachinse muchingine chikaunti nyingi ni goliaba liyo mochando monene kubwatikana no guseko kubunchuriria utatika maige county ya Mombasa sabe gokorobekana gwakorekana asare nene ni go yabaro litukulia chinse muchingo kubwatikana buna kiduka chinyinke no no bunchuriria ni go wasiekwa ko reporter ya Ndizi TV literene nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Bemono muliki oito Vincent Onyancha MNP ningana yenyara kwa ya kwene kiwas chinsemo hasabange baba Kenya nyara kwa gweso kina korokia waitaisanika kwabo amo na ebil eyerengete chibesa ime county ya Nyamira ni gobono abaiboli banyareko baba ko boli gwako bwaterana na kweneke buna banyareko baba ko bakinia abana babo ase chimbwa chiria chibwenete ko kwana ali tukolero oyo kurwanirira obwene bwa bana Agnes kwamboka gekonge ni gobiganyareko baba ko bolia serikali kweneke abuna nyareko bage kwire bitambukero buna enchira eyemo yogosira na guikirania amachiko ali arengete ko murenda omwano muliki oito Paul Kapokara ni gatwarganitero ura century wikirano Helero kuria rengeri tukorio mwelio lyabageni kurwa seche county komenebere kwikirana emeye county Nyamira we somya bitambukiro e county Nyamira yanyareko bagegwa kasokoro isya machiko yokulinda abana muna bali bamenyeta muno obalema nigati abamenyekura se ebunga ya buruwe sokire na kogokere gitambukiro gye serikali e county Nyamira kore isalichi kuri yokulinda abana inde no magoka asesa guri Nyamira yeitonja itetirichi kulia abana na ndi tugwenete serikali babwatesye kurengana mona Agnes Kwamboka uyote neto okunurirwa kwa abana kurase chinseme chiga cha ewadi ya Nyansiongo na boigo nechisegi chegenga nigo aichanire enchira abana bake bagendreko bakuniririrwa anena sokolinwa chisemi asikorengana monere babwatanigwe asogokore mirimo eywereme kongo serikali yetu bwatesye lichi kulia abana baigura itchaba na barabubeta nenere kendi yonse gako korwa somochi gya korwa umwana umanyete tiye tokanga no moibuli bwe kokokora na abaibuli bonse babe concerned na abana babo omoibuli amanyo umwana wayenka yakale umwana wayekera sokanga yagenda abantu abange baligeta abana chi hoteli Kolis Chombe mbali kuinyora ngoyo no mwana bwe skuru abaya bakale skuru ngakiyarenge ko babiya kera serikali yeitora tubwatesi na intubu nabangi na torore nga basiriria marua basiriri chikupeli basiriri chinyasore ekera abana baitombaji ko babagodurumiwa kila wakati na kila wakati kulingana monere ni gagendre ko bagagosegeta bagambi amo nabasigari kwene kibunango bwatere na bale eri gukora okugambira na wege ngo kumanyakante buna kangaru okukwagendre ko bagogosalie kyale kya matukanyega ruto atokonye kindi kya atokonye na abagambi baito akaniwe ekina kyo mwana ngego kore rukangaru koti abasigari banyaro ba matutu police station imbarororo na inde mbato bwati seti baye guchinga kichaba bakoregazi na intu abanyakenyoro balitotagete kokonya abana nigo boigo higati abamenyekura sorongoro gabayichanira marwa yo ekira sorongoro ayo korengana muna barabu hagendera ko bagosali kiale kya makyaya bali siko baserigo amaruo ke bakonyu banyu chinya soli chia nyuru bono torikora romo gaka torikora romo muro byare tumoe mambi bono ensi yakoreteki tantaine ona abana baiseke bachandikire abana bamura igo bakonyu chikubeli amarua torikomanya moiseke na momura bona abana basirete amarume na uchumi yeito yabe irembe ekogera amangano spia ko omwana ko ngainu no ene getamtam omwana ngainu no ena kabokimaga keigo asesa gurikende getakari mwabo moibuli atari concerned kwanya ro omwana oyo tari gokoraki tari kogenda skuru na ande tari gokana mechandire yonse igo konya ro omwana gwanche sesa guri aromoke
na nyina baba menya abaigani go bagende ko bagosegeta abananchi kwenekya buna ngobwaterana bale asegenka denchira ya moyo gukora kisegi chegenka elio kwenekya egesaku ekeronge esama ngana achenda best violence tingote abanga no musacha bwe kogoitwa gose no mukungu bwe kogoitwa asesa uri okonyora nga uchumi yabe irembe no uchumi yaretire mechando umusacha agagutama ogenda asakarocho mukungu okemenyeti omurugere ndagerekera mukaya atabwati kwamana konyora omukungu yotigarete nyumba nere gakogenda ekonda kwanyora gose umusacha agagenda ujukonywere changa endagereria agenda otonda monobo orusi chibando ogenda oneria abantu bechanga kwamana kanyoro musacho yekera iraniro bo maene bunancho mongina ntenene na retire chibando chiane na abekire nyumba ndugera abana na atagete marago baiche mboro kanyora mwacha kanire chinkundi yagera abana baito bako bieta biembe tibago chikwerenda baba abana bachinga nonyene sikaro bako enda chiskuru gosando nsiese baregeti bana goitana gosaba goitonka lina ki abagaka na barabu bechoke kuri chinyumba na bangina bechoke kuri nyumba barenda abana babo batige chisegi yakwera chisegi na chichigo salia abana egingo ripoteri getaseni kya wanjete kya Ndize TV inchego nguru kwa Polycarp okara Togoska motwe nigo boigo ensemo yabamenye kurase county yo ya Nyamira banyareko bakoboria abarai banyareko bako baika angana gotegerera egati ebirengereri byabo una enchira eyemo yoko baikirania ebirengo bya magendo kolengana na barabu nigo bagotanga gati abarai nigo bagendete koba kotigarase chiefs cyabo nabo gotaikirana ase binyoro buna enchira eyemo yogo sanga ebirengererio igoro goikirania merobelio ya magendero bono intwe tokorera gocha sabarai baito muchumbo ito sero ntumubwate na inwe kere murali punge na inu tete abantu aba bakini ntutu abairete punge ni ntutu okobachora na inde mokoenda mwatweba una bono iga bura buya ito ekera tokonyerora iga ebwata abantu beriroba nabo bamaite kokora egasi na ne chiobsi mbali abantu tomenye tororo ndori koinyurwe togocha konyoranga gendo getengie tete gendo getenga koletiki abantu bande intu ndori gokenyora ige togosaba iga kakia barai bari tochorete ekero mokoenda bwo ekero moro emekutaneye na inu mokane ebinte byo kuna komenta ofio ekero twa roche gente kinga bottom up omuntu isenere anyari kunyara kobaga konyora abangina abange batamire bachire underground yasinge nchiye chironi babwate ebo gochikokore biasara banyora nga biasara ebimbiri go piki omuntu oranga ispeta agukwa tigagende nonyango chia amasamba muina akoreki amenyororo ige togotebia barai baito na ene kera mwaigure nga chibese nkorwe guchire une chia bangina inchwa se constituency yao otebia bangina nga chibese getenchirororo tebi no ino mongina cherusa chibese nchirororo chia affirmative action abangina bare konyora takono kufuatirie binte binge ororo bya machika bangina banyore chibese bekonyere na into abarai mambi nalio abana turasomi abarai ba mambi ngaito kurusanya bana mbali kwenda school mongina cherusa ikabangi nange injubuna kichauli gesa tuaka kachorete kichauli ara togoeta Togoska motweni go omobunge obo machoge borabuno fasoni barongo anyareko baga gweso kiana goteba nigabsia igende tokabeko beka emerobeli meikirano elio gotinye kerengo gie chisemia se chinsemo ekinoje nabo nigatebire gati yechisukuru chibwate okuganyo konene ase gati yabo chibwate birasi ebikase bo igatebire ngomorobeli oyo motangani no kwene kiebuna chisukuru hose birasi benyereko babi kwaga chweli goikiranie kerengo gie chisemi ase constituency yae ekere twakorete obotuki imeye chisukuru chetu chinyinge twanyorete nga chisukuru cheito mchire inidie ebirasi bibere bose bitatu kere sukuru nabakonyoranga yale konyora ebirasi bibere bose bitatu nabego twara enafu enke togenda to plan long term nganga kingo togo change facilities cheito ndaba no baito banyore mazingira ramaya asogosoma eye yagerete nkabeke birasi bitatu ngachakira gisabakwa ime yabumbaba ndereti ime yabumbaba kabaye birasi bitatu nkagenda ewodi yabo Kimonge nkarwa ebirasi bitatu ese skuru ko ndereti yabana nje abange ba lenge koleranga ya tigiru pia ku nkamanya kuruwa ronka gende skuru ko kunga magenje di okay ezukuru echandegete mono nabarabunka ba ebirasi bitatu emerero moroche ntogendete kobeka
egento byoka turasabe kurwasimure emereria kero monto ngocha konyora estima togo ika 2027 nabo konyora egento kerabe gego tuchanda ni ngaito korusi chibasa togo akanira chibil chiestima lakini estima ero nkome kitore shwanga nkove katore ase chipara twa lemire chipara chetu chonsi 14 chakera abantu baminto chibaza rio mwaka oyo ntwarwa chibaza richia chimilioni 60 kero monto o applyete e bazari na nyorete takete kusaba abantu baminto onye toiretie kura ime yabo machoge amangana IBC ngonya tukora tole bungega ayerera register to vote nka elinde o qualify automatically. Mwancho morigere sengenche chinga kine birono toko yakra musmari ama yense ya moya bono botuko batinyoranga na mange toko wariganetie hanene ase chinsa isato gatia babale mikuru ase wodi ya gesusu kwenyorera maigerio yore chinchera banyale ko bagotinya obolemi bwabo bwa mabere na avocado na bigo omo waziri bwechisemi Ezekiel Machogo bigo gosemia abana ne bali ase university banyale ko bakwelikia somoro bilibwe kwenyorera ama kabese kibesa kiricha help unenchira yemo yoko basira chisemi chiabo chia kerali tukolenya ko bakwene kimwancho murigiria unachibicha munere cyago chera senchira yobo ikiraniga kuro kwa Petra mukire litirana kuro kwa Joseph Tamisi nakoni ryo burigirio buya bwemero buri kubwatia Imeandize TV.